Dapur Harjamukti. Jalan Lubang Kiai. Cabang. Oke. Ini jalan Putri Tung Tunggal. Melihat apartemen yang tinggi. Oke bos. Lurus. Kita ke kiri. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri, kiri. Kiri. Ya, kita ambil jalan ke kiri. Oh. Kampung Joro. Oke, kita ke dapur. Dari apartemen ke kiri atau dari Gor Popti yang sudah tahu Gor Popti kirinya ke kanan. Oke. Ini tadi mengapa? Kali kecil. Alhamdulillah. Kita jalan lagi. Sudah menunjukkan Indomaret dan Tugu TK SMP Terpadu. Kita ambil ke kanan. Satu lagi, oh belum. Satu lagi. Oh, bentar dulu lah. Kayaknya boleh, boleh. Waduh, waduh, waduh. Assalamualaikum. Adalah Kecamatan Cimanggis. Aduh, lupa. Pacar Auri. Kita balik lagi. Oke, kita depan pasar. Ini Setu Gadok namanya. Gadok. Setu Gadok. Oke, Gadok. Tepatnya di Jalan Radar Auri, dekat turunan tanjakannya. Habis ya? Nggak ada.